kura ase. Ami to Solo Bosti manu ase. To ami bi Solo Bosti te council member ekjon ase. To sob para jana nisna to Solo Bosti to jui para julai dise. To jui para jula time te to Nagaland te thaka, to Burma te thaka kukai bhai khan para to ama khan bosti enika dukh hua time te kiman ahai kene modot kuri dise. Sob logote thanks laga kotha etu bi janai dibole mon ase. Churches khan aro bosti alag alag khan aro town alag alag te council member khan, society alag alag khan kiman ahai kene modot kuri dise, sob logote khushi pai ase. To aha khan sob logote ama khan kam busy hua para to salam kotha tak bi kobole para nai, aro bhal para log kuribole para nai. Hoile bi to ama khan ke enika log kura nai, aro salam kotha koa nai koine mon bia, kon bi mon bia napabi. To ama khan bi etu time te kam busy hoi thaka para etu log kuribole napara hoi jaise. To ahai kene kon kon khan para ama khan ke log kuri dise, aro modot kuri dise, sob logote thanks ase. Etu nimite Isor laga hi apna khan ke God blessing dibo koine ama khan prarthana kuri di ase. Sob logote alaimi. ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော်ကတော့ Solo နောက်ကုန်းကျေးရွာ ရပ်ရွာလူကြီးတစ်ယောက်ပါ။ Solo နောက်ကုန်းကျေးရွာ မီးဘေးသင့်ပြည်သူများအတွက် လာရောက်ကူညီပေးကြတဲ့ ဌာနဆိုင်ရာလူကြီးမင်းများ၊ ဆရာတော်ဘုရားများ၊ အသင်းတော်များ၊ ကျေးရွာအသီးသီးမှ ကျေးရွာလူကြီးများ၊ နိုင်ငံ နာဂလန်းမှာရှိကြတဲ့ ညီအစ်ကိုများ၊ အသင်းတော်များ၊ ကျေးရွာများ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဤနေရာကနေ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ လာရောက်ကူညီပေးခဲ့ကြတဲ့ တစ်ဦးချင်းစီတိုင်းကို နှုတ်မဆက်ဖြစ်ခဲ့တဲ့အတွက် တောင်းပန်ပါတယ်။ အားလုံးကို ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Om la alaimi. Alaimi.